Otirā, mōrena koutou i te iwi, ngā mihi nui ki a koutou i tēnei ata. Otirā, tēnei te rā 17 o te marama o Mahuru. Nō reira, e mihi nui ana ki a koutou katoa kua hono mai ki tō tātou nei pāhotana a Kāinga Kōhanga Reo, Me kī mai tōku kāinga ki tō kāinga, mai tōku nākau ki tō nākau. Anei rā tō tātou nei taona, tō tātou nei reo ranatira e rere atu ana ki a koutou, ngā whānau e noho ana haumaru nei ki ō rātou kāinga, me ā tātou tamariki mokopuna anō hoki. Nō reira, ka pai, ka pai, kia tīmata tātou runa i te āhuatanga o te karakia, nō reira, kia īnoi tātou. A tohaina, tohaina atu rā tēnei reo Māori ki ngā whaitua o tua, o tata, o uta, o tai, o nuku, o rangi. Whakakaureratia e te arareo kaingākau, whakatairanatia te ngākau hihiri, whakatōkia te kōino ki roto i te whatumanawa, tē motukia, tē wetekia, kia whakamau ai kia tīna, tīna, haumi e, hui e, Tāiki e. Nō reira, kia ora anō ki a tātou katoa. A hoi anō, ehara i te mea kia tōroahia nā waku pahupahu i tēnei ata, he, he, kei kua tae mai wā tātou nei a ranatira, wā tātou nei kai kōrero, a, ki te whakamārama i ētahi atu kaupapa, ētahi o nā kaupapa e pā ana ki a nāi tātou te iwi Māori, otirā e pā ana ki o tātou nei whānau, me a tātou mokopuna. Hāuna anō te kōhanga reo, hāuna anō. Engari, ko ā tātou mokopuna me ā tātou nei whānau te tūāpapa o te iwi Māori. Nō reira, anei tētahi tangata e kaha manaaki ana i tērā whakaaro ki tō tātou nei titi raukura o Hoani Waititi, ki tō tātou nei tākuta, ki a Lily Fraser. E Lily, tēnā koe. Tēnā koe, Tahuri. Hoi anō, tēnā koutou e whakarongo mai nei. Ka pai, mōrena, a kei te pēhea koutou i te taha tona o Tāmaki Makaurau, otirā a koutou o Tūraki Health? Uh, kei te pai, kei te haere tonu ngā mahi, uh, kei te toro atu ki te hāpori, uh, ki te uh, whakamātauria mō tēnei, tēnei ngāngara ki waenganui i a tātou, e kaha rere nei ki Māngere, uh, heoi anō, Ā, kei te noho haumaru, koirā te mea nui. Ka pai, nō reira, ā, mai te wā i kore pea tāua ā, kotahi wiki ki mua, ā, kua, kua nui atu, kua nui atu te huna e tae tae ana ki a koutou, kia, kia werohia rātou ki te ārai ā, mate urutā? Uh, kei te haere tonu mai ngā tangata, engari kei te heke haere. Uh, I aua wiki tuatahi, ngā mea e rua, he maha rawa ngā tangata i haramai, uh, engari i tēnei wā kua heke iho. Uh, nō reira he āhua uaua tērā, uh, kei te tino pīrangi mātou ki te kite i te katoa ki konei. Ā, nō reira, kua kite mātou i runa i te pouaka whakaata, ā, kua whakarewahia ētahi pahi, ētahi pahi waka nunui, ā, hei heri atu, ā, i ngā rātona hauora, ā, ki ngā whānau e noho mataku pea ana ki ō nei whakaaro, ā, he aha te painga o wērā e toru, e toru pea nā pahi, taku mōhio, e aua hoi anō. I rongo au 12, engari i Aotearoa kē tērā, nō reira, tērā pea e toru ki Tāmaki. Ā, ki au nei he kaupapa pai tērā, e, he maha ngā ara kia whai, kia whiwhi tō wero, nō reira, ā, ki au nei, mēnā he kaupapa pai tērā kia haramai taua pahi ki tō ake takiwā, ki te kura, ā, ki te marae, ki hea rānei, ki au nei he mea pai tērā, koirā tētahi mahi ki Tūruki, ā, e kī ana he mobile vaccine clinic, arā, ka hari i ngā tēneti, ehara i te, ehara i te, te pahi, engari he tēneti kē, ā, ka whakatū ki ngā wāhi maha, nō reira, ā, kua kitea kētia, ā, he hua ki roto i tērā, mā te hāpori anō e whakanui i tērā kaupapa, ā, ko rātou ngā kaimanaaki, ko mātou ngā kaimahi. Ā, ka pai, nō reira, ā, ki te titiro tātou ki ngā tatauranga i tēnei wā, ā, te rahi pea o ngāi tātou te iwi Māori e haere ana, ā, kei mua noa atu wā tātou pakeke, wā tātou ā, mai nā tau 50 ko atu te 100 pea pak, te, te pakeke, ā, kei nā 95 ōrau, nā 86 ōrau, nō reira tata tonu te nuinga o ā tātou a pakeke a Kenepe i te mea i tipu rātou i roto i tē, tērā reana o te tarina whakarono. e mārama ana rātou, otirā ko rātou hoki te huna uh, i te ora, i te wā i pā mai uh, nā momo mate urutā uh, ki o tātou nei tīpuna, nō reira, uh, e, e, e mihi ana ki o tātou nei pakeke. Engari, kua tātou ranatahi e tōmuri ana, uh, ki o nei whakaaro, akene pea kei te āhua pērā rātou i au nei e, ta, i au e tamariki, e tamariki tonu ana, kei te āhua Superman syndrome kē rātou e whakaaro pea ana kāre wēnei māuiui taimaha e pā ki a rātou, nei, āhua bulletproof nei pea nā whakaaro a tātou mātou. Ki ō nei whakaaro, he aha i kā, e takaroa nei wā tātou nei uh, ranatahi uh, ki, te, ki te haere kia, kia werohia rātou? Mm, ki au nei, ko te mataku i tētahi taha, engari ki au nei ehara tērā i te, o he, e, tērā mea kai, uh, yeah, he, he tuatangata koe. Ki au nei, ko tērā tētahi taha iti nei, engari ko tāku, uh, he maha ngā taha, uh, ko tētahi mena kua uh, he hononga ki tētahi ratonga hauora, uh, ka te whakapono rātou ki a, ki a rātou. ā, koirā tētahi mea nui, ā, mēnā kāre he hononga kaha, tērā pea kāre te whakapono ki ngā mahi, ā, tērā pea, ā, kāre he wāhi, ā, pātata ki te kāinga, ā, te taha motokā, ērā mea, ā, me ngā, ngā kōrero kōhimuhimu, ngā whakaaro, ā, kino mō tēnei momo rongoā, koirā tētahi mea nui, ā, nō reira, uh, ngā kōrero o te whānau, mēnā kei te whakaae te whānau whānui, uh, he uaua te whakatū i tō ringa me te kī, uh, ahakoa tō koutou whakaaro, ka haere au ki tōku ake, ka, ka hīkoi tōku ake ara, nō reira, koirā ētahi o ngā mea, uh, nō reira, engari kei te kitea ki te, te taha Pākehā, uh, kei runga ake ā, ngā, ngā tatauranga ki reira, ā, ko ngā tangata nō Āhia kei runga noa atu. Nō reira, ā, he rerekē ngā whakaaro ki waenganui i ēnei hāpori, ā, ēnei, ia, ngai tātou. Nā, e tika tāu e whakaaro ake ana, a kene pea ehara, ehara tātou te iwi Māori, te iwi uh, tino kaha ki te karore uh, ki waho ā, o ā tātou nei whenua, ka noho tonu tātou, ka haere ki te Tai Tokerau, ka haere ki te Tona rānei, ehara pea tātou i te iwi ā, ā, karore haere, nō reira tērā pea koina te take noho pōhēhē nui ana tātou, ā, kei te pai engari ka titiro pērā i tā tāua kōrero, ā, ngā kāinga pēnei i a, i a Te Whānau Apanui, ā, e kaha nei ki te hāpai te Tairāwhiti, kaha nei ki te, ki te mau ā, ki ēnei ā, whakatūpatotanga kāti ā, ki te whakahau wā, tā, wā rātou anō whānau kia, kia werohia. Tētahi pea o nā pōhēhē nui i te mea he nui nā kōrero kei waho rā, ā, engari te taha ki wā tātou wāhine. I waimarie mātou, haere katoa taku whānau, tata e iwa mātou i haere atu kia werohia, ā, i runa i te whanaungatana o taku hoa ranatira ā, ki tēnei o ā tātou nei um, ā, raukura, ki a, ki a koe Lily, nō reira, i waimarie nā tērā i, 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 i taka, i, i horo nā pātū kia tae ai a mātou, kia werohia mātou. Engari tētahi o nā kōrero pā ana ki wā tātou wāhine, a te whare tanata, a te, te whare ora o te iwi, a, kei pā, oh, pai ake pea te, te kōrero Spanglish, so there could be some concerns for our whānau around um, Ara mai, te iwi mōhio ai he māhuru Māori, engari ko te kōrero, te māramatanga o te kōrero te mea nui. Um, around fertility and around um, our young girls maybe getting the vaccine, what are the uh, side effects, or if there are any. And so for our, for, for our wāhine, te whare tangata, te oranga o te iwi, it's really important for them um, to have some confidence, I suppose, that there won't be any long-term or negative side effects from this vaccine. Can you clarify some of that kōrero, please? Yeah, so i taua wiki, like the week that you asked me, um, I had probably a handful of other people also asking that same question, and I think some kōrero had gone out in the media or through Facebook, kāre au te mōhio ki hea, kāre au i pānui, um, mō taua mm. kaupapa. Uh, nō reira, he āwangawanga nui tērā, ko te, ko te oranga o te whānau, te whakapapa tērā. So if there's concerns about fertility, people are really going to question whether they're going to um, going to get the vaccine. And I totally understand that. You know, we're not about um, impacting people's fertility through mass vaccination. Um, so, you know, I think we've got to first of all think about the intent. You know, um, is this something that our whenua, our iwi would agree to? Um, and definitely, you know, hara tērā i te kaupapa Māori. So, you know, if you're just going to take a step back and go, why would we even do that as a nation, um, as a as a tangata? Um, you know, then you can probably start getting your answers. But in terms of the actual research, you know, um, I had to look a bit further because um, it hadn't come up in any of the information I had received or I had read from MedSafe. Um, but luckily, one of our tākuta Māori, ko Olivia Stewart tōna ingoa, um, she's a fertility specialist and she's taken the time to review the literature specifically, aroha mai, specifically around um, two things really, like the, the chance of you getting pregnant. Um, so does it affect your ability to get pregnant? Uh, does it affect your ability to carry through your hapu tanga? Um, so, you know, is it going to cause a miscarriage? Is it going to cause any problems for baby? Um, and so what she found is there's no um, research supporting that. They have done um, reviews looking at specifically those kaupapa. But then also um, the impact of vaccination, you know, um, so if you are pregnant, um, what is the risk of getting vaccinated versus the risk of not getting vaccinated? Um, and I think that's a really important kōrero that we need to be having because we're really encouraging wahine who are hapu to, to, to have the vaccination. And the reason for that is when you are hapu, um, your immune system dampens down. It actually becomes less strong. Um, and the reason it does that is because, you know, I've said before, our, the job of our immune system is, is to attack anything that's foreign or not part of us. And so even though the baby is made from us, it's also made from the tāne. And so our body detects that that tāne part is not part of our body. And um, the immune system, um, if it's not dampened down, can actually attack that. So the natural response when you're hapu is for your immune system to be lower. Um, and just as a side kōrero, I remember when I got pregnant, um, I got this ulcer on my mouth and it lasted for three weeks because my immune system wasn't as strong as it usually is. So because of that, um, what they've found, what they've been seeing overseas, um, is that if you are hapu and you get COVID, um, you're more likely to get a more severe um, disease. Um, you're more likely to end up in hospital, more likely to end up in ICU, more likely to be intubated, um, and more likely to die. Um, so that's the effect that it can have on mama, and definitely we're seeing that in Aotearoa because this um, this current um, outbreak is affecting younger people. Um, we are seeing hapu wahine getting it and, and getting sick from it um, and ending up in hospital and even ICU. So, um, so I think that's a real, you know, something to think about. Um, so you're, you're more likely to get sick. You're also more likely to have an impact because you're more sick um, on the baby, and that might be that you um, deliver early um, or um, or have a have a loss with the pēpi. So you know it, it's got really significant impacts. Um, with vaccination, the safety of being vaccinated while you're pregnant, they have looked at um, mama across the whole pregnancy. So right from when you, um, so you know, ideally is you get your vaccination before you get hapu, but you know, um, it's only just come out, so some of us will already be pregnant. Um, so right across first trimester, right to the time baby's born, you can get the vaccination. Um, there isn't any increased risk from the vaccination compared to those that aren't pregnant, but it has a really um, big impact on um, getting whether you get COVID, if you get it, how sick you get, um, and definitely preventing hospitalisation. So really encourage our mama out there to um, to go out and get that vaccination today if you can. It also gives protection to your baby, you know, because those antibodies cross the placenta, go to baby, and then it also when you're breastfeeding, it crosses over as well. So he maha ngā painga. Ka pai, just, just, I'm a male, so I'm, I might be a little bit ignorant uh, with tēnei. So if, probably watch too many movies as well, hoi anō. Um, mama gets vaccinated, Pepe will have um, some protection or some immunity. So Pepe will be also benefit from that vaccination as well. Kei te, kei te tika tērā whakaaro. Yeah, yeah. So, um, you know, our blood goes through Pepe. Um, so we're sharing all that while we're hapu, and so our immune system goes into pēpi. So anything that we've been exposed to, any virus um, that we've been exposed to in our lifetime, baby will get some of that protection. Um, and so um, it doesn't last long. It's for the first, you know, few weeks or months. Um, it, it wears off. But definitely when they're really little and that's when their immunity is the lowest, that's they're getting protection from mum. Ka pai kua hoa pau te wā ki a tāua um, e, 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 e tākuta uh, Lily, and e mihi nui ana kia, kia koe e hoi. And I, I think I just want to just chuck this one more, one more pātai in there, and I, it's just for um, reassuring our whānau that te rongoa Māori and vaccination can work together. Ne, kei te tika tērā, and I know you believe in homeopathic um, uh, yeah, medicine. and I really like that little, you know, to me, vaccination is one thing that can help us, um, and everything we do in our lives impacts on our immunity. So um, being really conscious about our kai, our moi, um, the stresses that we have in our daily life, um, and taking active steps to, to optimize those are really important. And so, you know, rongoa Māori falls into that as well. You know, that's all about building our own immune system up to be as strong as it is. Um, and I know that a lot of us are feeling really stressed in this time. Um, so Turuki's got an amazing Facebook page with orokoro meditation and maramataka and getting karakia, getting back to those really simple um, tūturu things about being being human, really, but being Māori particularly, um, that can really help um, tau your wairua, but also build your immune system. Ka pai, tēnā rawa atu koe. And just like te whānau, if you're living out in West Auckland, at our kura at Hoani Waititi, there is a vaccination um, station there that we put up for our whānau and for our tamariki. So nō reira mēnā mātaki ana koutou tēnei, haere ki reira, kei reira Nanny Bev pea tatari ana i a koutou. nō reira, um, you know, these are some of the initiatives that are going on to, to, to whakarata um, our people to vaccination. Engari, Tākuta Lily, uh, te anahera o te hauora, e mihi nui ana ki a koe, kia pai tō rā, kia wātea te huarahi ki, ki a koe, otirā, kia tau tonu ngā manaakitanga a ki runga i a koe me tō whānau. E mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Kia ora Tāhuri. Ka kite. Ka pai. Ka kite. Uh, rawe tērā e te whānau, uh, ko Tākuta Lily tērā e kōrero ana uh, mō te āhua ki te rongoa ārai mate urutā. Nō reira, me kuhu tōtika atu tātou, anei ētahi manuhiri uh, kua tae mai, he, he āhua rite te hauora, engari ehara pea i te tākuta, he rerekē pea te, te āhua o te tuku hauora o ēnei tokorua. Uh, he raukura nō roto mai uh, o nā kōhana reo, uh, he manu pīrere otirā, uh, he puawaitana o nā purapura ā, i whakatōkia o tātou nei mātua tīpuna. Nō reira, anei rā, me mihi ki a Pianika rāua ko Ranginui, tēnā kōrua. Kia ora, tēnā koe, tēnā tātou. Te mārie. Ka pai, ehara i te mea kei te, kei te, kei te takahi au pea i te mana o te wahine, Pianika, engari, ā, Ranginui, māu pea e wāhi te kōrero uh, ki a tātou, ko wai koe, otirā ko wai kōrua, he aha wā kōrua mahi. Uh, kia ora tātou otirā, uh, tēnā koe Tahuri mō tēnei pōhiri uh, i a māua i tēnei, i tēnei, i tēnei ata nei. Uh, koutou kua tūhono mai ki te whakarongo ki ngā pahupahu me ngā rūkahu, uh, ngā tika me ngā teka uh, o ēnei uh, kua tatū mai nei i tēnei ata. Uh, e tika ana ngā kōrero a uh, Tahuri, uh, he, he raukura ēnei uh, kua, uh, kua puta, uh, kua rere, Uh, e tika ana ki hoki anō ēnei pī ki tōna anō kōhanga reo, uh, ki te ketuketu, uh, ki te uh, hauhake i tōna anō māra. Uh, nō reira, tēnā koe, uh, ko te kōhanga reo tēnei, mihi atu nei ki te kōhanga reo. Uh, heoi anō i whāia tērā ara, uh, i, uh, i para ai um, tērā ara i, i uh, te mahara pea, i whakatōkia uh, e, e te hunga i kakari mō te reo Māori te take, uh, rātou te hunga i mahara kia, uh, kia pupuri ki te aka matua, uh, kia whāia uh, te aho matua uh, hei oranga uh, mō, ēnei, mō tēnei te reanga whakatipuranga. Uh, nō reira, ai, uh, nō māua te maringa nui, uh, kua pōhiritia māua i tēnei ata nei, ki te kōrero ki a koutou, otirā ki a tātou i tēnei rangi nei, ko Ngāti Pikiao, ko Ngāti Whakaue, ko Ngāti Ranginui anō hoki tēnei e mihi atu nei ki a tātou. Kia ora. Ka pai, Pianika. Tēnā tātou katoa. Um, oh, ko, oh, tēnei te mihi ki a koe Tahuri. Um, mau anō e, e whakataki ana i, i tēnei momo um, mea mā runga ipurangi mā ngā whānau. Um, he, he mea nui tēnei kia uh, haere tonu ana tēnei whakawhanaungatanga me kī. Um, ai, he, i kura ana au uh, ki te kohanga reo, waimarie ana au um, i, I reira te kohanga reo i a au e tamaiti ana. Um, ko au te tamaiti tuatahi o tōku whānau, o ōku tuakana, o tōku tungāne i haere ki te kohanga reo. Arā, waimarie ana au. Um, yeah, kei te kite i ngā rerekētanga um, mai i ahau ki ōku tuakana, um, and he, he painga, kāore kore. Um, ko ai tēnei, uh, ki te taha o tōku pāpā, ko Mauao, ko Hurueke oku maunga, ko Tauranga te moana, uh, ko Takitimu, ko Ngā Toki Matawhaorua oku waka, uh, ko Ngāti Ranginui, ko Ngāpuhi, ko uh, Tainui, ko Te Arawa oku iwi, uh, ko Pirirākau te hapu, ko Paparoa, ko Whakapara oku marae. Uh, ki te taha o tōku māmā, um, ko Rangitūmau te maunga, ko Ruamahanga te awa, uh, ko Takitimu te waka, ko Ngāti Kahungunu te iwi, ko Kaiparuparu te hapu, ko Hurunui-o-Rangi te marae. Um, ai, tēnā tātou, ko Pianika Ormsby tēnei. Tēnā koe, Pianika. Nō reira, e te whānau, me, me, kia mōhio tātou, he tangata pukumahi a Ranginui. He tangata pukumahi e hiahiatia ana ia e te, e, e, e te rahi, e tōna rahi, ā, ki te whānau i tēnei mea tō tātou nei reo. E, e, e titiro ana ki te pukapuka kai muri i a koe pea ko te kai a te ranatira, nō reira e mihi ana mm. ā, ki tō tātou nei pāpā kanohi mm. e kite ana tōna, tōna mata ā, i mua i a tātou. Nō reira, te mm. wiki o te reo Māori e hoa, ā, ahakoa kei, kei toi tangata koe, he, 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 Ki ō nei whakaaro, he aha te hauora o tō tātou nei reo ki te whānau, tō tātou reo ki ngā whānau, ki ngā iwi? Uh, pe, oh, pēhea te reo wāhi ki te reo tuku? Oi, me reo Māori, me reo rua, me pēhea rānei? Oh, ka, ka whati atu tātou pea ki te reo Pākehā, engari me, me tīmata pea tātou ki te reo Māori, a ki te kōrero mō tō tātou kaupapa, tō tātou nei reo Māori. Ai, hua, nō reira, ai, te pātai e, Ki ō nei whakaaro he, he hauora te reo Māori, he reo whakaora tangata tō tātou nei reo? E mea ana koe, e mea ana koe, ko te, ko te reo, ko te reo tēnei te, te tāhuhu, ko te reo tēnei te whatitoka ki te ao Māori. Mā roto mai te mārama ki te reo Māori, kei roto rā ko ngā kura huna, kei roto hoki ā, ko ngā iho matua, ko ngā mātāpono ā, o te, o te ahurea Māori. Ā, koia rā te hononga, koia rā te tāhuhu ā, mai te inamata ki te onamata, te, te inamata ki te anamata, ko te tāhuhu tēnei ā, o te tangata Māori. Ā, ko te reo tēnei i mōhiotia ai e ō tātou mātua tūpuna, ā, ko te reo tēnei, ā, ko ngā kupu ēnei i, i ora ai ō tātou tūpuna. Ā, nō reira, ā, koirā i hirahira ai ā, tō tātou reo Māori. Mā roto mai i te mōhio ki te reo, kua mōhio au ā, ki ngā taketakenga whakapapa, ki ngā, ā, ki ngā tū whakaaro i puta ai ā, i ētahi o ō tātou, ā, i ētahi o ō tātou tūpuna. Ā, heoi anō, ā, koira i rerekē ai tātou ki te toenga o te ao. Ne? I, i, i rerekē ai tātou ki, um, ki tērā, ki ngā iwi huhua o te motu, uh, ko tō tātou reo Māori tēnei, uh, ka tae ana ngā tūruhi ki konei, ko te ao Māori tērā e pīrangitia ana. Uh, ko ngā, ko ngā kōrero, ko ngā, uh, ko ngā kōrero o te taiao, ko, te, ko, ko ngā kōrero o kauae runga, uh, ngā tikanga, Koirā ia ngā rerekētanga o te reo o te ao Māori. Heoi anō, mehemea kāore he reo Māori, kei hea rā ngā tikanga i roto i ērā? Āe rānei ka tutuki i a tātou te pōhiri, mehemea kāore he reo Māori? Āe rānei ka tutuki i a tātou ērā tūmomo āhuatanga i rerekē ai te, te tangata Māori ki te tangata Hawaiana, ki te tangata Hāmoa, ā, e kore, e kore e tutuki, e kore e pahawa tērā āhuatanga mēnā kāore he reo. Ā, nō reira, āe, o kōku punua whakaaro ēnei mō te āhuatanga. E, e arai te punua, he kōrero hōhonu e hoa, he kōrero mm. hōhonu e, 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 e whakaae ana ki o, ki o kōrero katoa. Uh, te āhua ki te, uh, kua, kua, e, e mārama ana ki tō tātou reo, he reo ronoa, uh, he reo whakaora mm. tangata, whakaora mm. iwi. Um, tō mahi toi tanata, mm -hmm. uh, he, he kaupapa, he whakaaetana tērā ki waenganui i a tātou te kōhanga reo, otirā mm. koe, uh, me, me toi tanata. Tēnei mea te tuku hauora ki o tātou whānau, otirā ki o tātou nei pēpē, uh, me nā kaiako kei roto i wā tātou nei kōhanga reo. Uh, Tēnā whakamārama ētahi, mai, ētahi o a koutou mahi ki te whakatutuki i tērā, tērā kaupapa nui, te, te, whaka, te whakakorikori, mm. whakanekeneke oh. i wā tātou nei whānau. A, a tēnā koe, e mārama ana tātou ki te whānuitanga o te hauora, ehara i te mea ko te taha hinengaro, ko te taha tinana anake, ko te taha wairua me te taha whānau Ne, koira, koira te, te, uh, te roanga atu o tēnei mea, te whānuitanga o tēnei mea, te, te hauora o te tangata. Uh, heoi anō ko tā mātou he whakauru i ētahi, uh, i ētahi rauemi, i ētahi, i ētahi punua āwhinatanga ki ngā kōhanga reo ā, mā roto mai i te tākaro, i te whaka, whakakorikori i ngā tamariki, ā, heoi anō, ko ngā, ko te rauemi nei e hāngai ana ki ngā kōrero o, ā, o te Māori tonu, mō te Māori. Ā, nō reira, ko ō tātou kōrero mō te taiao, ko ō tātou kōrero, ā, ā, mō te, ā, mō, mō, mō te taiao, nō te mea kei reira, koirā te papa tākaro o te Māori. Ā, Nō reira, kua, kua tīkina e tātou ērā tūmomo rauemi hei whakakorikori i a rātou, engari, kei roto hoki i tērā ko te hononga ki te taiao, nō reira, ka, ka whai oranga te taha wairua, te taha hinengaro, ne, ka wānangatia ngā kupu, ka wānangatia uh, ngā āhuatanga o ngā mea kei te taiao, uh, i roto hoki i te, i te korikori mā roto mai te tākaro, mā roto mai i te, i te uh, whakamātautau me ērā āhua, uh, tērā, tērā māhirahiratanga e kīia nei ko te curiosity. Um, ērā, ne, ka, ka whāngaihia tērā, tērā āhuatanga. Um, heoi anō, kia, kia puritia e au tērā, tērā kaupapa mō tēnei wā, uh, ko tā mātou he, he whāngai i tērā māhirahiratanga, ne, mehemea ka whai te tamaiti i tētahi kaupapa, ana ka āta wānanga, ana ka pakaru tētahi mea, ka, ka tīwekaweka te whare, ka aha rānei, ka aha rānei, kei te pai tēnā. Ko tāna mahi, ko tā, ko tā te tamaiti mahi neha, he, he wāwāhi tahā, koirā tana mahi, ana ko te, ko te tikanga ia, ko te pūtake o tērā kōrero, tukua rātou ki te raweke, tukua rātou ki te wānanga, tukua rātou ki te whakamātautau. Ne, rua, hei, hei tauira ko taku tama, uh, e rua tau anake te pakeke i tēnei wā nei. Nō reira, kei te whakamātautau ia, uh, i ōna wā ka hoki au ki te, ki te, ki te kihini, um, kua ruia uh, te, te paura, te, te paura ki te kihini kei reira ia e, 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 e mahi uh, pāone pū ana ki te paura o te whare. Ahakoa te tīwekaweka o te whare, kei te pai. Kei te pai, hei a he raru, he, he, he raru i uta. Ne, he raru i uta, ehara i te, i te, i, i te āwangawanga nui. Whakapaitia, ka, ka tere anō ai ngā kaupapa. Nō reira, uh, he, he rawe tērā e hoa, he rawe tērā, kua, kua pā tō rina ki tētahi mea e hiahia ana i te pātai i mua i tō wehe. Kua tae tātou ki te tekau karaka, engari kei konei tonu a Pianika hei, hei, hei whaiwhai haere i wō kōrero. Mm. Akene pea ka reo Pākehā tāua i konei. Kia ora. Mō a tātou tāne, kei o tātou kāne, mēnā ko au pea tērā, ka kite i taku tamaiti, ai, kua, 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 kua hurahura katoa te whare i a ia, kua, kua tāuki, kua tīwekaweka katoa te, kua mm. aruna, raro, raro, aruna, kua, kua puehu, me pēhea, So how do our, how do our, our men folk, how do our tāne, our tāne uh, de-stress uh, mai i tērā, i tērā mm. āhua ki te kita, oh, e hoa, kua tino hē katoa i a koe, you know, kua paruparu katoa te whare, I'm stressed out, oh, taku rina is getting wera, kei te wera, kei te wiriwiri taku rina. Mm. Mm. Ooh, e, me pēhea, how do, how do our men folk? de-stress themselves from, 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 from blowing up, I suppose, even though, oh. not related to that, engari, it's a build up of a whole lot of things, engari ka puta mai wā tātou tamariki kē ka, ka, ka mate. Hmm. Oh, personally, I think we've all got. I think we've all got our own de-stressing mechanisms and uh, and pro, and uh, preferences. Mōku ake, uh, ko te whakapakari tinana tonu. Ne, uh, putting yourself under that pressure, engari he, there's a release for me i roto i te, i roto i te uh, hākinakina, even just going for a run because it's it, there's not much to it in running. It's just getting the job done. Um, uh, heoi anō, in the heat of the moment when, you know, when, when there are those issues when you're going, oh man, you just, you, you, you're tipping everything upside down. I've just cleaned that. And um, I think mōku ake, I just remember in my own in my own mind, I just I, I always remember this boy's only two. He's only seen the world for, for two years. He's only been on this earth for two years. He doesn't understand all these things. Nō reira, let him explore. Uh, these are the true tests that tamariki put us through, but they don't mean there is no malice in it and there is no intention uh, to do that. They, they, they're really trying to find understanding, and this is the, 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 the whakaaro that I'm trying to prosper within, or that I try to follow, is, you know, um, because end of the day, if you're going to keep, um, if you're going to resist, if you're going to go against that whakaaro, you're going to keep coming into, you're going to keep bumping into issues and having problems around around tamariki um, breaking things and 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 uh, making a mess when you know kei roto i tērā whakatauki uh, ko tā te tamaiti mahi he, he wāwāhi taha it's a, it's a, it's a child's job to break the calabashes and it's a, a child's job is to be curious is to test things is to um, is to be inquisitive Ne, mā reira ka ako ai rātou, it's through that process they learn what things are. You can tell them, don't do that, but something in their mind going to say why, and as, as soon as you turn around, they're going to find out why you say don't do that. Um, obviously within uh, you know, w- within reason, if it's if it's not safe, engari kōrero ki a rātou, ne, he wera, he wera tēnā, he koi tēnā. Ne, even, uh, even show potentially, you know what, enact maybe what could potentially happen uh, if if risk is a factor. Uh, but you know, there are things that yes, they are inconvenient, like picking up toys, like um, like utensils all over the whare and and the and your high grade flour that's all over the kitchen that's now become snowman or um or sandcastle. And that they all they're doing is they're exploring. And when you think mm. about it in a bigger picture, you just click, clean it up, put it away, and there's no there's not much to it. Um, I know it. I know it can be. Um, it can be an uh, an issue if it keeps piling on. But I, but my, my thing is, if you can remember that, because you're going to keep having these issues, a child's going to keep being inquisitive. And so if you're going to try and, and uh, go against that grain, you're just going to constantly have battles um, with your tamaiti that's just trying to learn. I te mutunga iho. Ne? Wow. And nō reira kia, kia manawanui, be patient, uh, let them uh, let them explore safely. Uh, mā roto mai ka tino ako rātou i, te, i, i ngā whakaakoranga. Mm. Well, he rawe we katoa wērā koro. Great advice e hoa. Thank you very much. Hey, it is a long journey and you know, when you say to your parents, I suppose you're gonna, you're gonna have a battle. Well, actually, you're just battling with yourself. Nāu te tamaiti. You brought them into this world. Um, he taonga tuku iho. Koia. Uh, nō reira, kia kaha tātou ki te, uh, ki te, ki te ki te, ki te whānau i te kākano i ruia mai. Nō reira e hoa, ka tukuna au i a koe kia haere i runga i ō mahi nunui mō tēnei rā. E mihi ana ki a koe mō ēnei iti kōrero pounamu nei, māpihi pounamu kua tukuna atu ki wā tātou nei whānau hei hiki anō i wā rātou nei wairua, ō rātou nei whakaaro, kia kore ai rātou e whakaaro e noho mokemoke ana, ehara, ehara. Kei konei, a koutou mihi ana ki a Te Arawa waka, Tēnā rawa atu koe e Ranginui. Tēnā, tēnā koe. Kia ora rā, tēnā tātou. Ka pai. Nō reira, kia hoki atu ki tēnei a tātou kōhine e Pianika. A, aroha mai, a, te roa tērā kōrero ki tō tātou nei hoa engari mōhio ana a, kei te haere i, i runga i āna mahi a, hui topa a, ki te whānau i te reo, te aha rānei a, ki o tātou nei um, whānau. A, nō reira, ai, i kōrero mātou mō a, te taha. ki, te, ki, ki ngā tāne me, me ngā whānau. He aha ngā momo whakaaturana ka whakaatuhia e koe ki wā tātou um, tamariki hei whakakorikori i a rātou? Kei a koe ētahi nekenekehana rānei uh, hei whakaatu ki o tātou whānau? Ā, ka heke mai ai kei a koe te Oh, tēnā, um, haramai mai ki runga, eke ki runga, māu anō hei um, jump in, I guess. oh my gosh, okay. Ko tōku tūranga um, he kaiarahi o te kaupapa He Pīkarere. Ana, ko tēnei uh, kaupapa um, ko te mātauranga Māori, uh, te tūāpapa, uh, kia ngākau nui ana ngā tamariki, uh, kia poipoi, kia akiaki i ngā tamariki mokopuna um, i roto i te ao o te kori, o te kai. Um, nō reira, kia tīmatahia ētahi um, nekehanga me kī, um, he hononga ki te atua a Tāne. Um, I a koe e whakaaro ana ki a Tāne, ka whakaaro ana koe ki te aha? He pātai, he pātai mōu. Rākau. Rākau, pai, ka pai, te ngahere, um, ētahi atu? Manu. Manu, rawe. Kei ka pai, ngā rākau. So, um, tēnā, kimihia tētahi mea ka taea e koe te um, whiu ki runga, katahi ka taka pērā ki tētahi rau. Tahi miniti. He pepa. Uh, um, Nō reira, ko tēnei kēmu, um, ko taka mai ngā rau, a rite ki ngā rau e taka ana ki, ia, pai, pai tērā, um, rite ki ngā rau e taka ana mai ngā rākau. Um, ki waho nei, kei te tino pupuhi ana te hau, a Tāwhirimātea, nō reira, kāore kore, kei te taka, taka mai ngā rau ki waho. Um, Nō reira, tuatahi rā, whiua tō rau ki runga, tahi, rua, whiua. Ka pai. Ai, pai. Nō reira, ināianei ka hopu. Oh. Ka pai. Tahi, rua, whiua. Ka, ka pai. Um, ināianei, ka tū, ka tū, ka tahi me huri. Ka pai. Tahi, whiua, whiua. Yay! Ki tō taha Maui. Ka pai, tahi, rua, whiua. Ah, kao. so, ko, ko tēnei kēmu, um, ina, ina matatau ake tō tamaiti, tēnā werohia, pena. Ka pai, so, me huri before catching it. He, he ahua wero. Ka Ah. pai? Um, if you were good at that, tērā pea he hoa tāu, um, ka whiua, ka hopu i te rau o tō hoa. Ka Ah, pai? ka pai, ka pai. Ai, ai, Whiua ai. ki runga, mau i, i te rau o tō hoa, ko tō hoa ka mau i tō ake rau. ka pai? Ai, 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 ai. Mārama. Um, ina, Ina, um, mehemea he māmā noa iho tēnei, um, he aha tētahi mea kia whakataumaha ake i te, i te kēmu nei, ki ō whakaaro? Mōhio koe te nuinga o te wā, ko au, kei, ko au kē kei te tini ngā pātai. Ai, kua tini ngā tūranga. Um, me rau atu pea he uh, taumaha pea te kohatu, me rau atu pea he... Ka pai. He, aua, he tētahi mea taumaha ake pea, tētahi mea iti. Ai, tētahi oh, mea iti. He hopi ka tēnei, nāku, he hopi, nōna, mm -hmm. ka haere ai ki te tētahi wāhi, ka whana koe i ngā hopi mai te hōtēra. Ka whakahoki pai, mai. Pai tērā. So he iti ake, i kimi au tētahi um, oh. moni. Nō reira, me... Kāre noa kia kite i te moni mo te wā roa. Te whānau tana o aku tamariki, e kore rawa au. E, kei waku tamariki katoa waku moni. Ka pai, so he hononga tērā ki um, te atua a Tāne, um, ngā tamariki a Tāne anō hoki. Um, tētahi atu kēmu. Um, tēnā, kimihia tētahi mea e āhei ana te tū. So, anei tētahi, ka tū, ka taka. Oh. E kimi au tētahi o ēnei. Oh, yeah, pai ana. He wai kei roto. Pai tērā. So, ka tū, ko tōku, ko tōku uh, mahi o te kai, kai tipu, kia tipu ake te rākau, ne? Te kakano. Ko tōku mahi o te kai tope, kia tope te rākau. Ka whai? So, kai tipu, me tū, kai tope, ka tope. Tērā pea ka mahi au i tēnei. Ka pai. Um, engari, ki te tipu koe i tō rākau, me neke pērā ki tētahi uh, mokomoko, nō reira he, he tamariki a tāne, ne? Ka pai, so ka tīmata ki te pakitara, ka mokomoko tō nekehanga ki, kia, kia tope i tō rākau. Rānei, Ka mokomoko haere, ka hoki, ka tipu, ka pai, katahi ka hoki ki te pakitara. Um, ko tēnei kēmu, ka taea e koe te mahi i te taha o um, ngā tamariki maha. Te, te, te rahinga o ngā tamariki, ka pai? So if you have I don't know, anei, he pātara, um, ka taea e koe te whakamahi i ngā hū. So ka, ka tū te hū, ka tope te hū rānei. Um, yeah, so ko tēnei kaupapa, ka taea e koe te whakamahi i ngā rauemi, um, i ngā rauemi maha, me kī. He, he pātai tā? Ai, nō reira, mēnā ko koe te tangata top, tope, mm -hmm. ko tāu he turaki, enari ka haramai tētahi ka pupuri kia kaua e hina. Ai. Ka pērā. Oh, tērā pea, ai. So ka mahi pērā. Ētahi tamaiti ka mahi pērā, nō reira, ka aha koe? Ka kapo au i tēnei māku. Ai, so tērā pea, tērā pea ka tīnihia te kēmu, ai, tērā pea ka tīnihia te kēmu, ka mokomoko kia tiki mai i, i tō pātara, ka mokomoko haere hoki ki tō kāinga. Oh, pēhea mēnā he rahi e, e, E rima nā tamariki enari e whā noa iho. Ai? E whā noa iho nā pātara pea. So me, me tere ake tō, tō, tō mokomoko kia whiwhi ai i, i te pātara. Aua. So, Ai. Um, nō reira, me, me, he pai um, ēnei momo um, observations o ngā tamariki. So right. if you see if you see the tamaiti stealing it, then tinihia te kemu. Ka pai? Oh. um, yeah. Ko, ko, tērā, koirā ngā um, mahi kia um, whakapakari i ngā, i ngā pukenga um, mārohirohi me kī o strength. Tērā pea he kupu hau tērā um, mō te wiki o te reo Māori nei. Um, so, te strength, te arotahe anō hoki, um, which is coordination. So, in order to mokomoko, you need to have your right foot forward at the same time as your left hand going forward. And then your right hand forward at the same time as your right, oh, sorry, your taha maui, tō waewae maui. Um, and anei, these are the like foundational movements for tamariki to then be able to climb a, a tree, a rākau. So anei, Pērā a nekehanga o ngā mokomoko. They help the skills of being able to climb a tree. Um, tērā pea your tamaiti might want to do rock climbing. He, he rite, he rite era momo nekehanga ki, ki tērā. Um, ka whai wā tētahi anō? Ai, ai, ai. Mea whakamutuna pea, mea whakamutuna pea. Rawe wēnei. Ka pai. Um, nō reira, oh, kia mōhio ai ki ngā mātauranga um, Māori, um, ka whakaaro ki ngā momo pūrākau, ne? Um, so, when Rangi and Papa were together, um, i roto i te pō, it was Tāne who separated Rangi and Papa. And how he did that is he used Oh, pai te hau, aroha mai. Kei te hapu tēnei. um, but, um... Oh, kei te hapu koe? Kia? Kei te hapu koe? Ai. oh, nā mihi, oh, aroha mai. nā mihi, nā koe i kōrero mai i mua. Oh, nā mihi nui, kia ora. Me pai kia pau te hau, tēnei. Um, Nō reira, ai, ko Tāne tērā, um, he separated Rangi and Papa. And so he did that by thrusting his legs up, pēnei, and then upside down. Katahi ka push, push, um, ka whakawehe i a Rangi rāua ko Papa. And so if we think about the nekehanga that Tāne did, um, we think about um, te momo peke, ne? So the thrusting of your, of your waewae. So, tēnā, tiki mai tētahi, um, tētahi mea kia peke ki tērā, ki tērā mea. Uh, so he, he coin tēnei, ka whiua, ara me peke au ki tērā coin. So tahi rua peke. And, and me, me whai koe i tērā, i tērā coin. Ina, um, kia pai ake tēnei momo nekehanga, if, oh, if it is too hard for tamariki, then what are some ways that you can make it easier? Oh. um, uh, Kia kotahi te waewae. oh, yeah. So, oh, he, he maro ake, ai. He te waewae. Um, tērā pea whakaatu ki ngā tamariki me pēhea te whakamahi i o... Oh, nā rina. Ai, peke mā o ringaringa. Mehemea ka peke koe, e hara o ringaringa, he it's a little bit harder, ne? So if we try and jump without any arms, ne? He ahua, um, yeah, taumaha ake. Engari me he mea ka whakamahi i ngā ringaringa. Ka pai. He pai ake. Ai. Mena, meo, uh, te, kia piko o turi. Ai, so ka pepeke o turi. Ai. So the thrusting, the thrusting of your um, waewae, pepeke i your waewae. Um, so ko tērā momo nekehanga, um, he hononga ki a Tāne pepeke. Um, ai. Huh. Wahua pau taku hau uh, i a koe e Pianika e mihi. Kua, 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 kua puru mai te hao. Te hao te ora ki roto i au, ā, i wō kōrero. A hoi anō, um, ka nui wēnei kōrero mahi pea kia tāo e te whānau, uh, me mihi tātou ki te timu o tēnei, uh, tēnei rōpū, uh, Toi Tangata ki a Dario Penetito, uh, Hēmara, otirā ko ia te, te timu uh, o, o, te, o Toi Tangata e mihi ana ki a ia mō te tuku mai uh, i a kōrua, um, i a Ranginui, uh, te tama uh, a Piki Thomas, otirā ki a koe Pianika um, Ormsby, uh, nō roto o Tūwharetoa e mihi ana ki a koe uh, mō tō whakaeke mai ki runga i tō tātou nei kaupapa te tuku ora, uh, te tuku aroha, uh, te tuku āwhina ki o tātou nei whānau. Nō reira, Mēnā he mihi whakamutunga wāu ki te akiaki wā tātou whānau, kia kaha te kori tinana, ka tuku au tētahi wā ki a koe hei tahi shout out pea, tahi shout out. Oh, um, tēnei te mihi ki ngā, ki ngā whānau, ki a koutou mā e noho kainga ana i tēnei wā, e whakapau kaha ana mā ngā tamariki mokopuna um, i te tuatahi rā, uh, he, he, he mahi nui tērā, um, Kare anō au kua tā mai tēnei pēpi, engari kei te kite mai tōku whānau, mai ōku irāmutu, he, he mahi nui. Nō reira, tēnei te mihi ki a koutou ngā whānau, um, huri noa i te motu. Um, e, anō, anō hoki ki a koe, Tahuri, tēnei te mihi. Ka pai. Kua ora katoa au i a koe, otirā wā tātou nei whānau e mihi ana ki a koe, uh, ki a Raninui, ki a Toi Tanata, otirā ki a Tāri, Dario hoki. Nō reira, kia pai tō rā, te manako ka whānau um, ora mai, ka kaha mai te whānau o Pēpē, uh, ka, ka, ka tiaki anō, ka manaakitia anō koe uh, i tō tātou nei matua nui i te rani. Nō reira, tēnā, tēnā rawa atu koe e Pianika, nā mihi nui. Mm, tēnā koe. Ka pai, rawe, rawe. Nō reira, e te whana, te rawe kē o ērā kōrero, a me ērā nekenekehana, nō reira, ehara tēnei kaupapa i te kaupapa noho tūru noa. Ne, he kaupapa nekeneke, he kaupapa korikori. Kei te āhua pau haere te waenare, me whakawhiti atu tātou ki tēnei o a tātou nei whaea, e tatari mai ana uh, i poi Piripi? Poi ake. Kei tērā taha, hoi anō, kei tērā taha o te moana tāpokopoko a, a Kiwa, nō reira kia huri atu tātou ki tēnei o tātou kia whaia tahi Gage, tēnā koe whaia. Āe, mōrena e te matua Tāhuri, me ngā mihi mahana uh, ki ngō, uh, ki ngā, ngā tokorua e kōrero ana i runga tō kaupapa i te ata nei. Kia ora rawa atu. Uh, ko wai au? Ko Tainui te waka, ko Pirongia te maunga, Pūniu taku awa, Werakoko te hapu, Raukawa te iwi, ko Pārāwera taku marae, ko Whaea Tahi Raniera Gage ahau, kia ora, uh, Tēnā rā koe anō e te matua. I roto oh. tēnei wiki o te reo Māori. Ka pai. Ai, tika tāu, e mihi ana ki a koe, whaea. Hoi anō tēnei kaupapa mō a tātou kōhana reo. Mō a tātou kōhana reo me a tātou mokopuna whānau kei o rātou nei kāinga. Otirā, mātou nei o Tāmaki Makaurau, e, E, e mōhio ana koe ki te mamae, ki te taumaha o ngā whānau e noho raka nei. Tēnā kōrero mai a, ki te whānau, kei, kei, kei hea koe, kei hea koe e noho ana, e pēhea ana tā koutou noho um, raka nei? Um, noho ana hau i Poihākena. Uh, e whā, 48 mā waru aku tau i konei. And, uh, E toru ngā, ngā, ngā marama kāre mātou e haere ana ki waho. Uh, te mahi o, o, o tēnei mate o, e kī nei o te, te Delta, o, o te Corona. So it's been, uh, you know, uh, tino toimaha, rite tonu kia, kia koutou e noho ana i a Tāmaki Makaurau. Ai. How has it been for our, um, our whānau Māori whai? Wai, waimaria mātou i konei, you know, e hia kē nā, nā, nā kaupapa kei runa i te ipurangi ko mātou, ko Taumata Kōrero, e, nā ko Tainui tērā, ko Te Aukaha mm. tērā. We have so many of our Māori um, who have um, used these platforms, these social media platforms to, to stay connected. Engari for, for, our, for our whānau uh, over in um, Ahitereiria, and there's a lot of use, or a lot of us, um, how, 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 you fellas, how have you fellas managed to stay connected? Uh, yeah. I runga tena, i ring each other up, uh, koina te, te, te me nui, uh, wai atu ki tētahi ki tētahi. Um, kāre mātou ana e kite ana kanohi ki te kanohi for three months. So, uh, you know, ko te whakaaro i roto, oh well, me, me, me whakapono ki, ki ngā āhuatanga o te Atua, koina te mea nui. It's about uh, our faith, our, our belief in, in, in what we're doing. Um, ngā kōrero o ngā Pākehā i konei, no jab, no job. And when you have no jab, Whoa. the two jabs, you can't leave the country ki te, ki te hoki atu kia koutou to have a visit. Uh, so that's our, our, our main our, our, our main take over here um, is, is about getting the two jabs. And at this stage, uh, ko haunga, we look on, I look on uh, uh, te TV, te, i ngā ata, and it's, it's um, yeah, 80% of us uh, in New South Wales have been um, vaccinated. Uh, kia tātou uh, te taha Māori, um, ai, tika ana koe, some of them, um, you know, everyone has their whakaaro um, about pirangi ana rātou, kāre pirangi ana. Uh, kia hau nei, e mahi ana taku kōtiro, she's an essential worker, and koina taku whakaaro, you know, uh, hoki mai ana taku kōtiro, ka rahau te mōhio where she's been. So, koina ko, ko mahi ahau i, i, i aku, uh, i, i aku uh, vaccinations, ko mutu ahau e rua. So, um, it, it makes it easier for us e noho ana i tēnei taha that when things open up, which is on the 18th of October, uh, we will be able to go out and you've got a scan to make sure that you've been vaccinated twice uh, before ka uru atu koe ki ngā karapu ki te kai, uh, era, era, era uh, tūāhuatangi i konei. So it's been, it, it's been toi maha, um, and, and uh, ki te ahau i a koutou e noho ana i Tāmaki Makaurau, ka roha hoki, ka roha. Oh, fire. I, I have to be honest now, I don't feel so bad. Ki te rono i te ahua ki a koutou, wow, what a what strict measures and, and, and um, extreme, they were quite extreme that um, you are pretty much, you, you almost have no choice um, i, i reira, that this is what needs to be done, and, and you know, mō, mārama tātou ki te upoko māro o te Pākehā, once they get a, you know, ka, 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 ka mau rātou ki tētahi whakaaro, especially kāwanatana nei i Ahitereiria, you don't mess, you don't mess with the authorities i, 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 i Ahitereiria. How do, how do you, in terms of, of the comparison, maybe you might have a view, Pia, on the comparison have how, how Aotearoa have um, dealt with COVID and how Australia have dealt with COVID. Um, you know, the government is a little bit criticised for being slow off the mark and maybe we've been a bit extreme in terms of closing down airports and things like that. How do you how do you rate the, the response that Aotearoa has done for COVID? I I I really think um, uh, for kia hau nei, um, I kept saying ki te whānau e noho ana i konei. They go, how are you, whaea? I said, mehemea mahana aku moni, I'd be jumping a plane and going home to Aotearoa. Because that's, that's how I felt, you know, um, because, uh, you know, uh, te minita i kona, a Jacinda, she's on to everything, you know, and, and, and yeah, e, e, e harikoa ana taku manawa, uh, and many, many, ki te wāti uh, ngā āhuatanga i, i, i reira, you know, um, how things were put into place and, and accordingly, and um, kia hau nei, beautiful, beautiful. So, you know, it's lovely that in different parts that you went down to a level two, um, most of and, and of course, us sending our loved ones home, um, it, it, it's been very, very toimaha for us here. Um, but to come home, we've got a whānau that's, that's home there now. Uh, his service will uh, be on our pōpō in Pohara. And um, um, aroha ki a ia, haere, haere te matua, uh, Waitoa uh, Taute, um, haere ki o mātua tūpuna, ko wehe atu ki te pō. And uh, yes, yes, it's been really hard, but oh, well, taea te aha. You, you make do mm. with what the best you can do i tēnei taha. Um, you know, tangi yeah, we ana te ngākau, tangi ana te ngākau. Um, but, I... um, oh, well, koina te āhua nera, taea te aha. Hāunga anō tērā, kāre kore, e kore taea te, te mamae te karo. E kore taea te mamae te karo. Nō reira, e tautoko ana ai tō, tō, tō poroporoaki, tō mihi ki ō tātou nei mate. Me hara i te mea ka taea mātou te, te haere atu ki te tuku aroha ki te whānau, ki te tuku roimata ki runga i tō tātou nei tūpāpaku. Nari tautoko ana i wō kōrero whaea. E te whānau, we are, we've just gone over the 10.30 mark, engari we can, we're going to carry on. Nō tātou te wā, we got our, we got, we got our whaea here all the way from Poihākena, and you was Sydney, hoi anō. Um, whaea, just, kia mā, mā, mōhio ai te iwi ki ō mahi. ki ō mahi ki te hāpai i wā tātou nei whānau a kei, aha, kei Ahitereiria e noho ana. Tell us about some of the work you do behind the scenes to support our whānau in Australia and how, how COVID has impacted on that, on that aroha and that mahi that you, that you koha to people. Ai, taku mahi i konei, um, I think it was an inbuilt i roto taku ngākau, i roto taku wairua. So in the years that I've been here, which is uh, since 1972 actually, haramai ahau ki konei. And, um, and of course, straight away I got into a tangi. And, uh, you know, at that age, e rua te kau mā, mā rima aku tau, and I'm thinking, oh, what do I do here? But as time went along, uh, right up uh, ki tēnei wā, uh, I've been teaching ngā wahine, ngā wahine ki te karanga. I have uh, karanga classes um, uh, once a month and I've been doing that for the last seven and a half years i tēnei taha. Um, another thing I do voluntary is uh, I work behind on the uh, Māori program on radio. I've been there for the last uh, uh, toru tekau ngā, ngā, ngā tau, over 30 years on our radio station uh, that we have of a Saturday morning. But i tēnei wā, te mahi o te COVID, uh, my other partner is working from his kāinga and doing it from home. Uh, kia hau nei, pirangi ana hau, kia, kia haere ahau i roto te reo irirangi, because I like to do my shows live ki te iwi whānui. And um, yeah, koina noho aku mahi i konei, and um, this COVID for me personally, um, it's given me time to have a lot of rest. Uh, when I mean a lot of rest, um, when you've been out there in the community for a lot of years, it, um, yeah, it, it's been lovely for kia hau nei to, to sit at home and, and uh, whakatā for a little bit. Um, even though, even though, uh, puta mai te waea kia, um, ko, ko, ko mate a, a, a wai and um, I, I try to do the best I can um, in, in um, trying to uh, awhi them with a karanga, um, recording a karanga to help the whānau. So sometimes you've got to go beyond our means ki te awhi tā tātou whānau pani e noho ana i, i tēnei taha o tō moana. So koina, koina matua. Now that's amazing. Just tell us, I think um, people people spoke about this. Ki te mate tō tātou nei reo ka pēhea wā tātou nei tikana. Um, e kite ana tātou i tēnei, tēnei wiki, otirā tēnei marama, our reo is very much alive and kicking. It's actually growing. But when you when we take on a COVID, um, put a COVID lens on things, and you look at um, how can we carry on the support and injecting that that wairua Māori. Now, the, how, how did you how did you come to the to the to the decision in yourself? Um, I will record this karana and I will tuk, tuku, tuku atu ki te whānau and what has the response been from their whānau in terms of, you know, just following through that process and still having that same um, respect, I suppose, you know, because it brings a certain amount of respect to our to our mate when we have those elements and, mm. and you know, whai tonu tātou ahakoa. So how did you how did you rationalize that, I suppose, uh, i roto i a Yeah, well, well, with a lot of karakia. with a lot of karakia me te whakaaro um, ki mai te whānau ki au, oh, whaia, only 10 of us allowed in the, in, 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 in the funeral directors. But ka, kara koe haramai, kau e haramai koe e whaia. But uh, pirangi, uh, e aha ngō whakaaro um, mō tētahi uh, karanga pea. And I said, oh, oh well, me mai tō, tō minita, ko wai tō minita, ka me mai ki au, oh, he Rātana. So wai atu ahau ki te Rātana minita, ka, ka whakaae ia, āe, me mahi pēnā. Āe, uh, send it to me and māku hei mahi. Well, at the end of it all, the whānau actually rung me up and they were very, e harikoa ana rātou. Uh, so, so, so thankful that at least something was done, you know, uh, i, i roto uh, te taha Māori mō rātou. And uh, yeah, it left them, um, and, and it left me harikoa ana taku manawa that, um, well, you know, in circumstances like this, ta, you know, with my karakia, I want mahia te mahi. Nē rā? Oh, absolutely fire. And um, I, I must say, I kare, kare, this is probably our first time we actually really met. And I, I have to say, you look good. you look you, you, you look good in, in that um, you don't know kōrero um, from one broadcaster to another. I've done radio myself and um, he mahi nui tēnei uh, ki te whakatairana i a rā, i a rā, mm. me nā kōrero, me nā kōrero ka tuku atu, and, and, and maintaining that connection. I think koina, they, there's an element of trust that comes with that, that you're, um, that you are able to convey and to support that, not just mā te, mā te kōrero, engari mā te mahi anō. So that, that, that is absolutely amazing kei te pērā tātou. What, so what, what are the, um, I suppose, yeah, it is our tani, it is our tūpāpaku coming home, eh? That has, um, that's had a big impact on our whānau not being able to follow through with our grieving, grieving processes. Um, just because I think what Taitawa, what, what are some of the other things that, you know, we've got opportunity here, we're talking to our whānau from Kōhanga I don't think we realise how lucky we are sometimes. And, yeah, um, yeah. you know, us to have a kaupapa like this running. So why have you been, you've been joining a lot of different, maybe different forums. Um, tell us why you joined, why you jumped onto this one and what are the other ones that you've been looking around at? Um, yeah, I suppose it was just a, um, like I say, a wairua thing when I come here. You know, i, i taku uh, taenga mai ahau i konei, oh, you know, I got off the plane and I was jumping up in the air because I thought, oh, I'm not a Māori anymore, I'm an Aussie. And you wouldn't want to believe it. Three days later, haere ahau ki te tāone, ki te tiki miraka, ka me mai te, te kuia ki au. Oh, kia ora! And I looked at her, she had a moko, she had a tartan skirt on, and she was smoking a pipe. And you know, I looked at her, I got such a shock, and I thought to myself, that'll teach you. You're not a, you, you think you are a Aussie, Kyle, you, you're still a Māori. You know, kata hau after, but just seeing this queer, it, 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 it taught me something very quick. Um, you know, i ērā wā, when I come over in 72, well, it was the buzz of every Māori coming over if you saw them come off the plane or in a, in a hōtera. Um, you know, harikoa koe because you see another Māori, but when I saw this queer, oh, and uh, yeah, and I think from there, I, I knew I, I had what I had with me out there in the community because I was brought up by my kuia on the marae in Parawera and she couldn't speak English. So as, as, a, as a, a little wee one going to kura, um, I had to, to sort of learn what she was saying in Māori. And, and I grew, like I said, I grew up on the marae, so taku taenga mai ki konei, um, yeah, I, I, I kind of got into different things, Māori, I suppose. if I can put it then. And the first one was the radio station. Somebody rang me up and said, Why, you want to listen to the radio? And I go, Oh, he aha tērā? And then next minute, someone was inviting me on there, and I'm thinking, oh, I can't talk Māori. But it's amazing. It's amazing, Matua, the things that I learnt and, and, and being a, amongst our people was a big thing. Soon as you saw a Māori, hariko ana hau, oh, there's a Māori. And uh, uh, I think I went from there and, and, and got into different things till I um, started going to uh, our hahi here. Our hahi is a very big hahi, um, the Church of Te Wairua Tapu. Um, and uh, of course, I've been going to the to the church and I still do. Uh, I tēnei wā e kati ana because of the, the, the corona, but um, once it opens up again, oh well, it'll be back uh, ki, ki tā tātou hāhi o, o te mihingare. So kia ora, matua, kia ora. Yeah, I, I was just wondering, why did you uh, jump onto this particular broadcast, Kaina Kōhanga Reo, and what are the other ones, platforms you've been having a bit of a nohi around? How did I? Oh, I couldn't get you. You cut out. Oh. What what attracted you to this this channel? What attracted you to this? Because you're you're actually quite a oh. regular on our on our comments. Koina te take i waea ki a koe, oh, ko wai tēnei whaea, whaea tahi, uh, whaea tahi Yvonne Gage. Me, me, me whakapātau ki a ia, then kei konei tāu e kōrero ana, so what, yeah. Yeah, yeah, you know, um, when you're sitting at home and, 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 and you have, you know, mahana te taima, uh, ka huri aku whakaaro ki taku taha Māori, I suppose, if I can put it that way, and I started looking on on my taku pukoro here, and I start, oh, there's the kohanga reo. Oh, gee, I'm gonna have a listen. And um, and and that's what drew me to your your kaupapa. It it was so beautiful, so ātaahua ki te whakarongo ki ngā kaumātua that you have on there, kōrero ana te Māori tawhito and it's, yeah, kia, ki aku taringa, oh, tino pai rawa. Tino pai rawa ki te whakarongo atu ki ngō, ngō, uh, you know, ngā kaumātua i runga tō kaupapa. And that's what drew me um, to, to you. Not only to you, I'm, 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 I'm on every other Māori thing that I can get onto i tēnei wā. And, and I'm loving it. I'm loving it. And uh, I've got a lady that, uh, a whaea that's already, she's clued on here too, i, i te ata nei. And uh, if you're listening, Whaea Ruth, um, mōrena kia ora e hoa. And uh, yeah, yeah, I've, been, I've enticed her to, to see if she can come on and have a whakarongo. Because she was one of the first that I taught uh, ki te karanga. And I think, you know, when you uh, follow those, those words of the karanga, uh, me, me, me kaha koe ki te, you know, ki te kōrero Māori or, or to learn a little bit o, o te Māori. And, and uh, of course, we have our kura classes here, um, te, te Atarangi kura classes. Um, uh, they, they've been going here for the last uh, 14 years. And um, it's, it's so beautiful that um, mahana ngā tāngata uh, e rapu ana i, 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 i tā tātou reo i konei. Um, other than that, yeah. Um, what other... Oh, try and get into all of the organisations that I can get into, Matua. It's um, I, I, I find it very um, healing for me. Um, I enjoy I think because I've gotten um, older now, um, I enjoy whatever Māori I can hear, um, pai ana, pai ana ki aku taringa. Rite tonu ki tō kaupapa, I've really, really enjoyed it. So um, at this stage, I just want to say, in case I wareware, thank you for having me on here, Matua. Beautiful. Hei kau e māharahara e, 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 e te whaea. Um, you know, ko tēnei kaupapa, he, he kaupapa wātea. Uh, we make it up every day uh, with, a, uh, with a small team of us. And nō reira ka mihi au kia, uh, kia, kia Belinda Woodman o te Taitakurau me um, Emily Duncan. Kei reira tana. tana māmā e noho ana, kei, uh, kei, uh, kei tērā taha uh, o te moana uh, uh, a Mere Duncan, uh, koia hoki tētahi i kaha i ngā tau ki mua ki te uh, whakaara i te kaupapa o te kōhanga reo. So, um, why we really appreciate not only um, for coming on, but for your support uh, ki, te, ki te hono mai. It really gives us a boost and I have a laugh because you see the regulars and oh, why are they tuning in? But uh, uh, as a broadcaster, I, I totally um, appreciate um, your kōrero and um, acknowledge your mahi. Uh, 13, 30 years is no mean feat. And um, mm. if we want to compare it, um, Te Karere is 40 years next year. Pērā i te kaupapa o te kōhanga reo, 40 years next year. Nō reira, that's how long our, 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 our journey ki te whakarauora i tō tātou nei reo. Um, you know, with the, with the hīkoi to Parliament. So we, all of these things are, are converging um, together to, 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 I suppose, i roto i tēnei to help remind us of the, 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 the pīki pakana that our koroua kuia um, did. You know, there were so many opportunities for te reo Māori kia ngaro te reo. Engari, nā te tū kaha tū māia o a tātou kuia karaua, e kore rawa nei ia e ngaro. Nō reira, I'm re really thankful for that. Right. And, um, and I'm thankful for you. And if you and Ruth get together and you two want to jump on and have a pahu pahu, I'm certainly happy, happy to facilitate it. Um, looking forward at te whānau um, with the announcement on uh, Monday. Uh, we, we will probably have to reconsider ka ahatia tēnei kaupapa. If we're still at level 3, well, kāre mātou uh, a Tāmaki e nuku, kāre te, nā ko, mātou kōhanga reo e tuwhera mm. at a level 3. That's still, still not low enough for us. Um, other than our essential workers, I suppose. But uh, mm. we will have to kind of have a look at this uh, this kaupapa and maybe reassess me ahatia. But um, if you've got any ideas for it, I'll, I'll certainly uh, take them on board to um, engage with our whānau in Ahitereiria. And I don't know, yeah, yeah, I don't, I don't know. It's nice to hear uh, he hua kei roto i wēnei mahi, so thank you for that. And, Kia ora. Mihi ana ki a koe. And you look stunning, by the way. Ātaahua, nō reira kei te, te ora. Mēnā he, he, he whakaaro whakamutuna anō wāu, he kōrero whakamutuna anō wāu, māu pea tā tātou hōtaka e kati, if you're able to close our, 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 our program down, I'll really appreciate that. It'll be nice to have a karakia from Ahitereiria i roto i tō tātou hāhi o te whakapono, nō reira, e mihi ana ki a koe, whaea. Kei a koe te wā. Tēnā koe, Matua. Tēnā koe e homai tēnei uh, wā ki a au. Uh, harikoa ana taku manawa uh, me ngā mihi mahana uh, ki a koe me tō mahi, tō mahi pai rawa. Uh, ai, ko, ko mutu aku, uh, yeah, aku pahupahu ināianei, but uh, uh, maybe uh, uh, ka, ka mutu ahau ki tētahi uh, karakia and, and, and we have a waiata, uh, I've got a short waiata here, and, and ka mutu, ne? You want the waiata first or, or the karakia first? We have the karakia first. I like to finish with a waiata. Ai, yeah. ai. Ai. Me karakia tātou for te, mō te tātou uh, uh, mutunga o, o, o tā tātou kaupapa i tēnei, i tēnei rā. E te Atua kaha rawa, ko mutu ō mātou mahi mō tēnei rā. Awhi mai ki a mātou i te wā hoki ai mātou ki ngā kāinga. E te Atua, homai te kaha kia, kia rātou mā ko, ko hinga atu ki ngā tangihanga, ki ngā whānau pani, awhitia atu ki a rātou. E te Atua kaha rawa, kei te inoi mātou ki a koe i tēnei wā, i ngā wā katoa. Kia tau, kia tātou katoa, te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti, me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke, āke tonu atu. Āmine. Ā, tā tātou waiata poto noa iho tēnei, ā, He aha te mea nui? Te mea nui o tēnei ao, Māku e kī atu kia koe he tangata, he tangata. Kia ora koutou ngā mea i, i haramai i runga te, tō uh, kaupapa i te ata nei, e noho ora mai, tēnā koe Tāhuri. Tautoko ana i ngā mihi e te whaea, tēnā koe mō tērā karakia whakamutuna, otirā te waiata kīnaki, ā, tōwai ana i ngā kōrero, e mihi ana ki wā tātou kaikōrero i tēnei ata, a Doctor Lily Fraser, a Pianika Ormsby, a Ranginui a Thomas, a rātou katoa, ki a koe hoki te whaea, ngā whānau o Ahitereiria, nei rā mātou o te kāinga o Aotearoa e mihi aroha nei ki a koutou, kia piki te kaha, kia tau tonu ngā manaakitanga ki runga i a koe, i a tātou hoki. Kia ora tātou. Kia ora.